Orèng nèka mon kadhung sala masalah akhlak, bânnya' orèng nèka èpakala patè'. Èpakala patè' ghuru èberri' ngakan tello kalè. Èberri' ngakan tello kalè. Aro langsung setia sampai kapan pun. Bâdâ malèng langsung, Pak. Wop! Wop! Èjâgâ. Kèng mon manossa dhâng-kadhâng èberri' ngakan 2 taon, 3 taon, 4 taon, 5 taon kadhâng para rabu. Gara-gara sala sakonè', langsung èkamoso sè aberri' ngakan sè 3 taon, 4 taon, 5 taon. Embiyan jhât nyamana Sule ghi. Iyâ, Sule la, kan. Sule la, kan. Bang Sule. Alhamdulillah. Pacar Sule, raddhin satèya. Sapa ro la ngarèng Arab, ro? Arab, ro, la, kan. Lebur, kok. Yâ, apa mongkon ngoca' lebur? Jhâ' ta' èkabinè, yâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, torè asokkor ka Allah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè mangkèn èyèdhinè sareng Allah kaangghuy sami-sami bermunajah kalabân maos shalawat sè molaè ghellâ' sambil lalu tè'-dântè'an. Nyai lastarè acaramah. Alhamdulillah, Nyai ampon lastarè acaramah. Samoga dhâddhi èlmo manfaat barokah. Sè parlo èsokkorè kaulâ bân ajunan, malem arè mangkèn ka'dinto kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir bisa bhâi termaso' 10 kalompo' sè èjamin du'ana mustajab. Amin. Jhâ' ko'-tako' ngoca' amin, la marè pèlèyan. Mon ri'-bâri'ân tako' èsangghu kampanye. Marè la, la marè la, adâ' la. Karè bitongna, karè bitongna. Dhâddhi, pola mè' kaulâ bân ajunan dhâddhi sala sèttong 10 kalompo' orèng sè èjamin du'ana mustajab. Terro onènga sampèyan? Yâ, mayu. Asyaratun tustajabu lahumud da'wah. Ada 10 kelompok sè èjamin du'ana mustajab. Pertama, al-alim. Orèng sè andi' morok. Wal muta'allim, orèng sè ngajhi. Embiyan mangkèn. Masa anyanyiyâ sè nèka? Yâ, embiyan kèng ngajhi, yâ, bhender? Wes. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto, wa sahibu husnil khuluq. Orèng sè andi' akhlak bagus. Sip. Pola mè' maso' ghânèka. Wal marid, orèng ghering. Jhâ' nèka bânnè pas sehat kabbhi nèka. Kèng bânnya' orèng jhâng-ajhân. Èngghi, yu? Èngghi, ghânèka. Makè patojun ta' sèpa. Mèrèng kanan, mèrèng kiri, bâdâ sè pas ngonjhur, so. Sèpa, sakalangkong. Wal yatim. Bâdâ na'-kana' yatim. Nèka pagghun bâdâ sè yatim. Apa pola maso' 10 sè mustajab. Wal ghazi, orèng sè aperrang è jhâlân Allah, adâ' perrang. Mon demo laèn. Wal haj, orèng sè hajji, parappa'na hajji, mustajab. Sampèyan bânnè mangkèn. Wan nasih lil muslimin, orèng sè aberri' nasèhat ka orèng Islam, yâ parappa'na. Lagu mik. Yâ kan maso' berarti rèya. Èngghi kan? Pon. Wal waladul muti' li abawaih. Na'-kana' sè to'at dâ' ka rèng seppo duwâ'na. Sè terakhir, sala sèttong sè 10 ka'dinto. Wal mar'atul muti'ah li zaujiha. Orèng binè' sè patuh tundhu' dâ' ka lakèna. Insyaallah maso' nèka, sala sèttong. Ghi pon. Lanjut. Rèng alèm bân rèng ngajhi. Alèm ngajhi. Alèm ngajhi, morok ngajhi, morok ngajhi. Nèka kennengnganna mangkèn. Pesantren nèka. Morok ngajhi, morok ngajhi. Mangkana kèyaè ka'ènto lakona ghi morok. Maso' ka dâlem, mokka' kètab. Kan ngajhi berarti. Morok polè, mokka' kètab. Morok polè, mokka' kètab. Sampèyan santrèna sè nèka kèya, ngajhi. Napa sè èkaollè, buru, anu, èajhi. Terus kemudian dipelajari. Dhâggi' kadhâng èajhârraghi ka santrè sè è bâbâna polè. Terus begitu. Mangkana pondhuk nèka berrit, Ma'. Pondhuk nèka sakral. Karena lakona orèng ngajhi morok ibadah, ngajhi morok ibadah, ngajhi morok ibadah. Berrit. Pangoca', "Can sèra kè jhâ' rèng bâdâ è pondhuk nèka adhâghâng." Ya, tapi kan untuk pengajian. Untuk kepentingan lembaga pendidikan, betul? Sampai muka usaha air mineral kadhâng. Kadhi pondhuk Sidogiri, bâdâ nyamana Santri. Kadhi pondhuk Nurul Jadid, bâdâ nyamana air Nurja. Iyâ, bhender, yâ? Nurja Water, si. Bâdâ ghâdhuwânna Ki Fadl, nyamana Umbul, Umbul, bâdâ Umbul. Lagi, bâdâ ghâdhuwânna Al Amin, nyamana Barik Lana. Bâdâ ghâdhuwânna Tabata, nyamana Labini. Labini nè Labin, Labin nèka bâta. Labini, Tabata. Pondhuk itu. Tapi untuk apa itu? Untuk keberlangsungan pondhuk pesantren. Karena pesantren itu kodhu andi' dana. Mon pas ngambuwâghi dâri wali santri monono. Mon soro nyombang, wah, ngoca' sombhângan polè. Padahal ri-bâri'na la marè ya' la bâdâ sombhângan polè. San la bâdâ pas rapat wali santri, la curiga, sombhângan rèya pagghun. Sombhângan rèya pagghun. Bânnè anu, bânnè abahasa tentang keberlanjutan program pondok pesantren. Bânnè, pas sè curigain, sombhângan polè. Pottrana sampèyan kassa' bân ru-ghuruna sareng kèyaèna itu akan dibangun. Dibangun apa? Dibangun karakter, malè andi' akhlak bagus, malè andi' èlmo. Èbangun ghâruwa. Mon tokang ghuru ghuna bangun roma, saarè ghuru 120. Saarè 120, ghi' èberri' dhâ'âr, ghi' èberri' roko', kopi, mon ta' ètoghuwi ghun ko' roko'. Cocok, cocok, cocok. Mon dâteng jhârâghâna sè andi' roma, ya Allah, pakokan sekken èpèthèl. Saporan, saporan, Ka', saporan. Saporan, Ka', saporan. Iyâ, saporan, Ka'. Saporan. Mulai marènta sapora sampèyan paghi' pegghel ta' kèng sara ghâllu, yâ. Ta' nèser ko' jhâu paghi' kapegghel. Tapè pottrana sampèyan èbangun akhlakka, bânnè èbangun compo', èbangun akhlakka sè ghâbây jaminan ghu'-lagghu' kènto èkasango kaulâ bân panjhennengngan ka sowarghâ. Ma'lè dhâddhi aw waladin shalihin yad'u lah, ma'lè dhâddhi ana' sè soleh sè bisa adu'aaghi ka rèng seppona. Ternyata kaulâ bân sampèyan ta' ngargain. Alhamdulillah, kalangkong. Tello'an macem la. Jhânjhâi, ètè, aèng, arè. Alhamdulillah. Ternyata para rabu rèng morok rè èkatalpè'è rejekkè, yu. Orèng alako bhâghus ètalpè'è rejekkè. Nèka marèn darusan, ghuru. Kan lako bhâghus, ghuru. Mor anu, ngajhi Qur'an. Wah, darusan nèka. Alhamdulillah. Sè ngajhi nèng salembâr rèng-ghurèng ngabi' sapèrèng. Rèng-ghurèng ngabi' sapèrèng. Ngajhina ngabi' salembâr. Dhâddhi per lembâr sapèrèng. Adâ' karèna pèrèng. Pocor pèrèng ghâli. Sakèng lembu' noro' bân rèng pèrèng. Wis. Wis. Dhâddhi èbangun. Lah, kiyaè, ustad, sè bâdâ è lembaga pendidikan, ka'dinto bân panjhennengngan pas ta' èarghâi sakalè. Tokang 130, ustad sabulân 100, sabulân. 30 arè. Wuh, tenang ana' satèya, jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Wes, jhâu. Tokang abângon 130 saarè. Ustad abângon pottrana sampèyan sabulân 100. Dâ' emma ajâ kan. Sènga' bâdâ sè korang dâri 100, Kè. Bâdâ, Kè, Kè, Kè. Bâdâ, ma' ngoca' sombong. Jhâ' ghulâ pernah dhâddhi pelaku. Ma' bâdâ sè sobung napana, pajhât la ta' bâjâr sakalè. Bâdâ, kan? Bâdâ. Adhu, kana' ghânjhârân. Iyâ. Akhèrra kan ta' andi' binè. Kan ta' andi' ana'. Lah, nèka para rabu ketidakadilan kita, loh. Kita memandang sebelah mata. Mon bâdâ kiyaè, ompama bâdâ ustad sederhana, "Masya Allah, ustad itu ya sederhana, kiai itu sederhana." Mon pas andi' mobil, pas mapan, pas ngoca', "Dhu, jhâ' kiyaè mobilan mapan." Pas ta' ollè soghi, ya. Mon orèng laèn ollè soghi, dhu la papan ta' kaya ongghu. Sampèyan ma' ngoca', "Wo, ta' ollè soghi." Lah, Nabi Sulaiman soghi, loh, Pak. Nabi Sulaiman soghi, Nabi Yusuf soghi. Soghi. Nabi Muhammad sebelum diangkat menjadi nabi itu menjadi entrepreneur muda sukses. Soghi, bârâmpa mas kabinna? Dâ' ka Sayyidatina Khadijah, bârâmpa onta sè èparèngaghi dâ' Sayyidatina Khadijah. Soghi. Anapa Nabi Muhammad ketika menjadi nabi memilih menjadi miskin? Itu bukan karena miskin, memang memilih menjadi miskin. Anapa? Karena ommaddhâ bânnya' sè ta' andi'. Dhâddhi ma'lè bâdâ sè èkapandhum. Mon pas Nabi memilih soghi, pas kadhi ponapa ommaddhâ sè kèn-mèskèn ghâruwa? Padâ contona dhâggi'ân. Paham, ghi? Jadi memang bukan tidak boleh kaya, monggo. "Man istata'a an yaqdiya dinahu wa irdahu bil mal," sapa orèng sè mampu untuk menjaga agama dan harga dirinya dengan harta, silahkan. Falyaf'al, silahkan. Empèyan soghi, èpaburu ka aghâma. Kaburu ka aghâma dâ' remma? Kabây bângonan nèka. Anèka nè. Ghuru, è budi, ghuru, è budina pangghung nè. Ghuru, mosolla, nama masjid, Kèyaè? Mosolla, ghuru, mosolla, ghuru. Ghuru sè cekka', bâtana ghuru bânnè kèng èjhâilin. Ghuru bâdâ semmènna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngalocor. Bhender? Locor. Kaulâ, mon pas saporan, saporan, Ka', saporan. Kaulâ, mon pas andi' rassa lesso, èpakaka' emma' santrè sè è roma. Sè polè emma', ghuru. Sèrèng ngakan ka kaulâ. Kaulâ kan sè adhâ'âri. Pas biaya sakolana, biaya lembaga pendidikna, kaka' emma' kaulâ mon ghi' pas nano kalesso. Dhâddhi sè pentèng kaulâ bânnè untuk memperkaya pribadi untuk mereka. Mangkana para rabu, silakan sampèyan kaya untuk pendidikan, silakan sampèyan dhâddhi DPR, sampèyan silakan dhâddhi bupati, sampèyan silakan dhâddhi gubernur. Tapè dhâri gubernur ghânèka, dhâri jabatanna ghânèka, sampèyan angghuy kaangghuy kamoljâ'ânna aghâma, insyaallah sowarghâ kennengnganna sampèyan. Sampèyan jhâ' ngritik, "Dhu, anu ma' dhâddhi bupati, anu ma' dhâddhi gubernur, anu ma' dhâddhi DPR." Tèngghâl, karowa dakwahnya memang. Karena apa yang bisa beliau-beliau lakukan, tidak bisa saya lakukan, gitu loh. Betul? Contoh, dimma kaulâ, masa sampèyan minta izin, bâdâ usaha minta izin, izin ka penceramah. Ya, izin ka Pak Camat, izin ka Pak Petinggi. Dhâggi' sèra sè ngajuwâghi. Ya, sè ngajuwâghi ka bupati. Ya, lèbât legislatif nèka, lèbât DPR. Mon Musleh ta' bisa. Dhâddhi dakwahnya mereka lèbât napa? Lèbât pulpennya mereka. Sampèyan aghâbây KTP, minta tanda tangan ka kaulâ. Ya, ta' paju. Minta tanda tangan ka Pak Camat. Paham, ghi? Dhinèng sampèyan berangkat ka Mekkah, aghâbâyâ paspor, ta' andi' KTP. Ghun entar ngisrèngèya. Dhâddhi, pas sampèyan entar ka imigrasi, "Mau apa?" Iyâ. Mau buat apa? Mau buat paspor, Pak, èkowa. Mana persyaratannya? Iyâ, can petugas imigrasi, Pak, ngoca'. Èkowa. Engko' ètanya'aghi, "Loh, sampèyan kok hanya senyum-senyum?" Oh, sampèyan ditanyakan persyaratannya senyum-senyum, saya balas senyum-senyum. Paham? Jelas? Anapa sekolaan ma' bâ bâdâ ijazah? Ghi ghânèka untuk legal formal. Mangkana empèyan jhâ' jhi'-bâjhi' ka politik. Empèyan nè mon bâjhi' ka politik, berarti empèyan bâjhi' ka KTP. Ngartè empèyan? Empèyan aghâbây KTP nèka mon tadâ' orèng-orèng sè amaèn neng politik, è kamma. Mon tadâ' pamarènta, ghulâ ghi' bhuru neng Kè Misnawi, ghulâ mator, "Man istakhaffa bis salatin, dzahabat dunyahu." Sapa orèng yang meremehkan kepada para pejabat, nèka pas meremeh, pas ta' endâ' empèyan ka Pa' Kalèbun, ta' endâ'. Ka Pa' Camat ta' endâ', ka Bupati ta' endâ', ka Gubernur, ka Presiden ta' endâ'. Ka kamma ghulâ bân sampèyan urusan kadhunnya'anna. Aghâbây sertifikat ta' endâ' ka pamarènta. Ngangghuy tanang sè palèng lèma' nèka, wah, nèng pèssè nèka. Aghâbây dâri kertas. Ta' bisa. Jelas? Ngartè, pon? Pasakola pottrana, pacerdas, panem. Hi? Dâremma, siap? Ya. Iyâ, ding. Iyâ. Marè la pèlèyan, Cong, maghi dua. Ghi' buru nyodhu, wah, la ukuman. Marè la. Ada dua jari, tiga jari, lima jari, setelah 10 jari, Cong. Jhâng kènè' maghi dua jari, bân. Wes, pèrèngaghi. Ghulâ mator. Ghulâ bân sampèyan nèka, mon terro ro'om, kodhu èparo'om dâri na' poto. Empèyan pernah ngèdhing bhuju'? Engko' rè katoronna bhuju'. Pernah ngèdhing? Arè katoronna bhuju' nè. Bhuju' nè sè pas ro'om kèng èparo'om na' potona, kè. La pakellar bhuju' nè ahli tapa, ahli tarakat. Kèng mon na' potona tadâ' sè maro'om, ta' bisa ta' ro'om. Mon pas katoronan nè katoronan unggul, ro'om terros ka attas nè, terros ka bhuju' ro'om. Padâ empèyan, empèyan dhâddhi rèng sukses, ta' rèng ètanya'aghi, "Ana'na sapa, rowa?" "Ana'na panano," ro'om pan, Pak. Ngartè? Dhâddhi, mon bâdâ orèng tidak perhatian ka ana', ghini orèng ta' patè bârâs, nyam. Kèng mon orèng ghini perhatian ka ana', berarti kèng èman ka abâ'na dhibi'. Karna mon orèng perhatian ka ana', akhèr ana'na dhâddhi rèng molja, ghânèka berarti bhâkal maro'oma abâ'na dhibi'. Jelas? Empèyan soghi, monggo. Empèyan dhâddhi pejabat, monggo. Kèng jhâ' kaloppaè. Kebersamaan dengan anak jangan sampai ditinggal. Karena kebersamaan dengan anak itu adalah sesuatu yang paling mahal, tidak bisa ditukar dengan uang berapapun. Harus itu. Kebersamaan dengan keluarga harus. Kebersamaan dengan keluarga, dengan anak harus. Sesekali dalam sebulan sekalian, jhâ' seminggu sekalian, kodhu apolong. Mon enga' pejabat-pejabat ini kan malarat sè apolong. Jhâ' seminggu sekalian makan bersama. Jhâ' lè dimma dâi. Mon sè ta' andi' jhâ' rèng jhâ' la makan bersama malolo rè kan. La malolo apolong è dâpor. La sokkor. Mangkana sokkor sampèyan. Larang nèka, Nèng. Bâkto kosong nèka larang. Mon nga' empèyan kan malolo peddhâng ka lakèna, bhender? Malolo peddhâng ka binèna, malolo peddhâng ka ana'na, nèka larang, lho. Sènga' bânnya' orèng sibuk nè sè apolong bân kalowargana nèka jhârâng. Ghulâ la 2 arè, yâ. Alèng-lèng-lèng, alèng-ngolèng, lè temmo dâ' remma. La ta' tatemmo bân kompoy. La ta' temmo bân ana'. Lagghu' buru tatemmo. Sè lebur napa abâ' ngèdhâ ana' la padâ berangkat, ghi. Adâ', iyâ, ghun nongko kompoy. Ini sakejjhâ' lagghu' usaha berangkat polè. Empèyan, alhamdulillah, along-polong malolo. Sokkorè. Malè tako' pas lagghu' kastasan la tadâ'. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Empèyan lambâ' kènèng pondhuk kan ta' pernah, kan? Mondhuk è Sukarejo empèyan kadhâng terro molèya, mon ta' pernah, ghi, bhender, ghi? Mondhuk è dâlem Ki Abdul Razak terro molèya, mon ta' pernah. Mondhuk è Tanjung sè nèka, ghi, ghi? San la kabin haram kasta. Terro abâliyâ polè ghi. Abâli ra, mon ta' èsonnat bân ana'na. Mondhuka polè kocong, mondhuk, mondhuk, mon ta' èko bân ana'na. Engko' biri bi' ghulâ sampèyan. Èngghi, ta' bisa, pon. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mon ghi' bâdâ lakèna kajâ, atokar malolo. Sella nangès, sella matè, kajâ nangès dâlâ. Ngelkel sennang, ya Allah, kok sè ghumen. Sella wah, wah, waro, sella tellasa. Wah, ngoca' ka ana', "Mon ghi' bâdâ eppa'na." Can pottrana wah ngoca', "Mon bâdâ èghighiri malolo, Pa'. Padahal ècapo' panyakèt tipes. Ècapo' TBC." Bâton dâlem, hi, engko' dâlem. Hi. Mon ghi' anu nè, mon la tadâ', èkaposang. Mon ghi' bâdâ, ècora' dâ' ghuna. Dâ' ghunana. Mon ghi' bâdâ, cora' tadâ' napana. Mon bâdâ, apa cora' tadâ' jasana sakalè. Sella tadâ', buru èkaressa. Padâ bân lambâ' ghi' dât-ngodâdhân nga' nèka, ghi' sehat nèka, alhamdulillah. Nèka mon tèdung jâgâ langsung alonca', tadâ' nyo'-nyo' ma'-nyemma'. Mon satèya nè, jhâ' mèrèng kanan, sala sè mèrèng kanan. Sala mèrèng kiri, sala sè mèrèng kiri. La pas nyo'-nyo' kabbhi. Iyâ, asam urat. Sodom. Wah, macè' dâlem panyakèt bencong. Sondep iku. Tani nganyapa. Itu segghut ètompo', oh, sondep iku. Segghut ètompo' apa neng itu? Ayo, ghulâ mempertajam di antara 10 yang mustajab doanya yang dipertajam adalah al-alim wal muta'allim, polana ka'dinto pondhuk. Dhâddhi bi' ghulâ dipertajam bab nèkana. Dhâddhi sampèyan sokkorèn, mangkèn nèka pas apolong bân trè-satrè, apolong bân lembaga pendidikan, bân sampèyan mangkèn pangajhi. Sampèyan lambat pon, yu. Pak, lambat. Expired. Iyâ, expired. Jadi kadaluwarsa. Ya, mon, Mbak, anyè. Oh, èngghi, èngghi. Ca'èpon utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ca'èpon mulai dâri embanan sampè' matè, Kèyaè. Èngghi, ghuru idealnya. Idealnya begitu. Jadi dari apa? Dari embanan sampai matè, kan begitu kan? Tapi coba Sayyidina Umar adhâbu, "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Bâdâ sè maca, "Tafaqqahu qabla an tasudu." Padâ bhâi. Sampèyan matè'è harkatè. Belajarlah agama sebelum kau diangkat menjadi pemimpin. Belajarlah agama sebelum kau memimpin. Apa pemimpin itu kodhu pa' tinggi? Bânnè. Apa pemimpin kodhu pa' camat? Bânnè. Apa pemimpin kodhu bupati? Bânnè. Ghân andi' ana' ro pemimpin. Ghân andi' binè ghuru pemimpin. Karena mon andi' binè bân ana' la ta' efektif makè ngajhiyâ, la ta' efektif makè asakola, pagghun la bânnya' mèkkèr kantona nèka pon lemmot. Possa'. Siapa? Bang Mekar. Hah? Bang Ngoser. Yoser malolo. Setoran, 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 setoran. Arèsan. Jhâ' mon bâdâ arèsan, bâ noro' malolo. Mon ghi' ta' ngennèng, ghâjâ' majâr bâk awal, san la ngennèng. San la marè ngennèng, adhu, sè soro majâr. Maèlang. Bhender. Saktèyan bân Ma' Lampir mon rèng andi' otang. Mon rèng andi' otang saktèyan bân Ma' Lampir. Ma' Lampir, ghuru. Bân Angling Dharma. Kan la saktè, ghuru. Saktèyan rèng andi' otang, yâ. Èlang, bâ. Èlang, wah. Lè 10 taon dâteng. La orèng la matè ro sè maotang. Dâteng, bâ. Marè polè. Bâdâ, kan? Terrossaghi jârèya, yo. Dipupu lako, enggak. Dituno ghu lako. Dâr pona otang empèyan? Majâr. Ngoca' amin. Anapa kaulâ madu'aaghi nganèka? Sè nèka, èdingngaghi. Kaulâ, èdingngaghi, ko. Bânnya' nèka mangkèn nèka orèng andi' otang, ghi. Pas ghunteng-bâghânteng din-raddin kaloppaè ka otang, apolor lè-mellè bab laèn. Mellè sepèda, mellè motor, kabâjârâ otang awa'a. Dinah makè ta' èkoca' soghi. Dinah makè ta' èkoca' ngangghuy kalambhi branded. Apa ma' sampè' abâ' samaksa dâ' iyâ mon jhâ' la ta' mampu? Jhâ' malolo mèrrè lao', mèrrè dâjâ, mèrrè tèmor, mèrrè, makè ghuruna pèrrè. Bhender? Torè. Empèyan sènga'. Pegghel empèyan jhâ' iyâ. Mayu papidato ko'. Kaulâ ngabâlâ nganèka napa jhâ' rèng nèka bânnè wali santri kabbhi nèka. Abhânta pendidikan, kaulâ nèka bânnè wali santri. Soro ngajhâk kerja sama, pas ngoca', "Apa jhâ' ko' ta' andi' ana' bâdâ dinna'?" Iyâ la bhânta dâ' iyâ rè, la cèr-kalacèr la. Jhâ' sakèng nèka murni wali santri sè bâdâ kanto kaulâ pidato, "Ayo kerja sama." Jhâ' bânnè wali santri, manyarè lako ko' sabhânta. Masa rè, bah, wali santri nèka, nèka dâri. Ya, nèka bânnè wali santri nèka anggota majelis sholawat nèka. Ya, mayu palebur sholawatan. Wis, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sènga', kèng sènga' ghi, Ma', Bu, Pa', orèng nèka mon kadhung sala masalah akhlak. Saya ulang, orèng nèka mon kadhung sala masalah akhlak, bânnya' orèng nèka èpakala patè'. Èpakala patè' ghuru èberri' ngakan tello kalè. Èberri' ngakan tello kalè. Aro langsung setia sampai kapan pun. Bâdâ malèng langsung, Pak. Huh! Huh! Èjâgâ. Kèng mon manossa dhâng-kadhâng èberri' ngakan 2 taon, 3 taon, 4 taon, 5 taon, kadhâng para rabu. Gara-gara sala sakonè', langsung èkamoso sè aberri' ngakan sè 3 taon, 4 taon, 5 taon. Ma' pas ta' mandiyâ, Ma'. Orèng andi' akhlak nèka ma' ta' mandiyâ. Maka èkoca' shahibu husnil khuluq nèka du'ana mustajab. Èbâ èkoca' bân orèng kacang lupa kulitnya. La pelengngen ngara makè kacangnga. Ngebbher bâ ngalto'. Aloppa ka kolè'en. Kènga'èn mon kacang nèka loppa ka kolè'en, ghâruwa bânnya' abuna. Bhender. Mangkana la yasykurullah man la yasykurin nas. Ta' kèra aromasa asokkor ka Allah orèng sè ta' pernah sakalangkong ka orèng. Man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Sapa orèng sè ta' tao asakalangkong ka orèng, berarti jârèya ta' tao asokkor ka Allah. Mangkana panitia, sè ghellâ' sè mewakili panitia kanto, pagghun. Mator sakalangkong atas rabuna ajunan. Ghuru mon èterrossaghi makè lè ta' nyombhâng pèssè. Mator sakalangkong atas rabuna ajunan. Ghân rabuna ajunan ampon luar biasa. Karna ghulâ nèka hadir pernah è kanto bulân bânnya' orèng. Mon nèng katello. Morok ka bâi roma. Nèka ma' bânnya' orèng nga' nèka. Iyâ pola sè bâdâ Pa' Muslim makè lopot-lopot, pola mè' bâdâ sè pardu ka Allah. Pola mè' pas abhâreng bân hidayah, sèngghâ ghulâ bân sampèyan pas pola bâdâ sè pardu, pas èamallaghi. Odâ iyâ, iyâ, iko. Ngartè? Nah, nèka. Dhâddhi mangkèn nèka bânnya', Ma', orèng sè kaloppa ka kolè'na. Bânnya' nèka mangkèn morèd loppa ka ghuruna. Dhâng-kadhâng bâ aromasa ghâghâ'ân bân ghuruna. Padahal morèd nèka mon pernah mondhuk è ka'dimma bhâi, posisi mon è adâ'na ghuru, makè la abâ'na la dhâddhi kèyaè, tettep santrè bânnè kèyaè. Jelas? Muslim nèka. Mon bâ è adâ'na kèyaè, è adâ'na lora, è adâ'na gus-gus, è adâ'na katoronna Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid, santrè sampè' bilâ bhâi, Muslim bânnè kèyaè. Bânnè kèyaè, ghulâ nè santrè. Kè mon sampèyan èkoca' kèyaè, mayu. Ghulâ ta' ghuru sampèyan. Sampèyan ngoca' kèyaè ka ghulâ, mah, iyâ toro'aghi, yâ. Ngoca' lora padâ, ngoca' Musleh padâ. Dhu apa bhidhâna? Ajhi bân ta' ajhi jâ la padâ. Dhu jhâ' nèng Nabbhi Muhammad bhunten ta' èolok Haji Muhammad. Mon pas èolok Haji Muhammad, sampèyan dâ' remma sè asholawat. Ya Rabbi, sholli ala Haji Muhammad. Telepon. Ya Rabbi, sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, sholli ala Haji Muhammad. Bhunten. Sampèyan jhât nyamana Sule ghi. Iyâ, Sule la, Pak. Sule la, Pak. Bang Sule. Alhamdulillah. Pacar Sule, raddhin satèya. Sapa ro la ngarèng Arab, ro? Arab, ro, la, kan? Lebur, kok. Yâ, apa mon kon ngoca' lebur? Jhâ' ta' èkabinè, yâ. Èngghi, wis. Anu, Bang Sule, makasih. Bang Sule. Arè berarti kancana Andre, ro. Andre Stingki, ro. Èngghi. Dhâddhi, maaf, maaf. Kaulâ mator rèng nèka mangkèn bânnya', la. Orèng nèka sè ta' patè asakalangkong dâri dâpa' nikmat ka abâ' sè bâri', padahal abâ' dâpa' nikmat, kèng gara-gara bâdâ perantara orang, betul? Nèka pesantren nèka sè bâdâ è kanto ta' kèra rajâ mon ta' kèng èdukung bân orèng. Bener? Kaulâ nèka ta' kèra dhâddhi penceramah mon dâ' sè ngonjhâng. Apidato nèka dan lemari tadi. Ngèrèng para tarètan. Patako' ka Allah. Ada. Saudara Muhammad. Adâ' sè ajâwâb, apa adâ' sè ajâwâb dâri lemari? Apa ta' buru kok? Saudara Muhammad. Dâlem lemari bersama-sama. Waduh. Buru kaulâ. Jâi. Mon bâdâ tinda-tinda pacèthak dâri dâlem. Muhammad. Alhamdulillah, ya. Mandhâr andi' akhlak sè bhâghus. Sè nomer 4, rèng ghering. Rèng ghering nè mustajab du'ana. Bahkan akhlak ka mon orèng nyapot, bânnè rèng nyapot sè soro adu'a. Sè ghering soro adu'a. Coma boleh, bân, Bu. Sè mandhi nè sè adu'a rèng sakè'. Dhâddhi sè nèka, sampèyan nyapot sè nèka. Alhamdulillah, dhâri parèngna sehat sampèyan, amin. Nyamon nyo'on sabbhung du'ana. Boh, ma' ghulâ sè soro du'a. Èngghi polana rèng songkan nè mandhi du'ana. Sè nèka, paham, ngghi? Èngghi, ghulâ mon adu'a ghulâ dhâr bârâs, èngghi, mangkana ghulâ sè nyothok ngoca' amin, sampèyan sè adu'a. Sè nèka, "Ya Allah, pabârâssaghi abdhina," sampèyan pagghun karè ngoca' amin, sè nèka. Sabâb sè mandhi ghâruwa. Sè sakè' ghâruwa sè mandhi. Sè bârâs. Jhâ' mon èbâlâi bân yobah mala'na. Jhâ' sapa sè apidato, sapa sè ngèdingngaghi. Arèya kok kètabbhâ nyambi, yo. Jhâ' mon bâ'ân bhuk-bhuk. Maksa. Jhâ' lè bâca ghi, Bu. Asyaratun tustajabu lahumud da'wah. Bâdâ 10 orèng sè mustajab du'ana. Nah, iyâ, Bu. Ghi' maksa bhâi bân, yu. Dhâddhi sè mandhi panèka orèng sè ghering. Mangkana sampèyan ghering. Sala, ya, sala. Ya, anapa rèng ghering ma' èpamandhi? Polana ghuru la èkorangè nè'mat bân Allah. Paham, ghi? Orèng ghering nèka, èdingngaghi. Sè ècabut bân Allah. Dusana. Rassana. Sampèyan mon adhâ'âr kan ta' nyaman, kan? Dusana, rassana, kasehatanna. Tello'. San bârâs. Sè èpabâli bân Allah duwâ', sèttong ta' èpabâli bân Allah. Sè èpabâli kasehatanna. Sè èpabâli rassana. Dusana ta' èpabâli bân. Arèya. Dhâri sakèng nèser Allah. Èolangana polè. Dhâddhi, mon orèng ghering sè ècabut napana? Dusana. Rassa mono lawan yu. Dusana. Rassana. Dua, kasèhatanna. Wis. Kemudian mon bârâs sè èbâbâli dua. Rassana bân kasèhatanna. Dusana enjâ'. Bânnè bhâi èbâbâli polè, enten. Maka orèng nèka mon ghering, ta' osa ghering capo' tipes. Ta' osa ghering sampè' capo' tumor. Ècocco' duri èsapora dusana. Hadis. Mangkana mon cocco', wah, wah, wah. Wah. Sapa mowang duri rèya? Tatè. Adâ' atamba polè. Cè' sapora dusana mereka patè. Ya, padâ bân orèng ghi' mantan anyar, ta' iyâ? Tatandhung, ya, wah, bâton sè sala. Wuh, bâton. Sanèn dhi' ana' duwâ' tatandhung. Wah, ngabâs rematan. Setrum la ta' patè bâdâ. Dhâddhi, rèng sakè' nèka mandhi, yo. Kèng sampèyan ter sehat, ah. Karena sampèyan samporna, ya nyarè komandin sè laèn, dhâddhi orèng sè alèm, dhâddhi orèng sè ngajhi. Èngghi? Sèra polè sè mandhi? Yatim. Jhâ' pas pajhâtèm ana'na. Mara, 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 Ka'. Mara poljanan bâ'na matè. Bo, bo, bo. Allah. Dhâddhi, mon ètanya'aghi, "Anapa yatim ma' mandhi?" Karena dia nikmatnya sudah dikurangi. Yang lain ayahnya lengkap, dia tidak lengkap. Tapè jhâ' putus asa. Makè ana' sampèyan yatim, jhâ' putus asa. Allah tidak pernah zalim kepada hambanya. Itu pasti ada maksud di balik itu Allah. Dhâng-kadhâng èpamoljâ'â, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ lèbât ghânèka. Jhâ' bânnya' mangkèn yatim nèka soghiyân bân sè ta' yatim. Lambâ' ghi' bapa'an ghi' ghenna', ta' andi' sapè, ta. Bapa'an sèdhâ, bânnya' orèng aberri' dâlâ mellè sapè du pasang, tello pasang. Sènga' bânnya' rèng aotang ka yatim. Bânnya', kan? Lah, rowa ta' rèng aongghu, bânnya' ko'. Mangkana mon yatim ghuru marèn bulân Sora nèka, ngghi, bulân Sora, pakadhâng èberri' santunan 50.000 ghuru. Ta' èkabhunga jhâ' mon yatim, kabelli pulsa. Jhâ' rèng ghi' soghi ghuru yatim ghuru. Ghi' soghi. Itu maksudnya apa? Kaulâ bân sampèyan jangan pernah putus asa. Enten Allah ta' kèra zalim. Pasti Allah ka'dinto bhâkal nangghung rejekkèna. Ya, parkara sampèyan kèng aghântèya ayahnya, mau berganti ayahnya, mau mengganti ayahnya, ngghi, ya, ator, tidak masalah, jhâ' ta' haram. Salakè, Pak, ngoca' sè ka'dinto, iyâ, san-mèsan sakalè, ko' kèng terro abiayana yatim. Kèng èman mon ta' bân embu'en, ompama. Ya, ator, kor endâ'. Ya, mon ta' endâ'. Paghi' kormen bân satowa. Lah, ma' sarè dul-bindul limo. Wis, paham? Jelas? Jadi, yatim. Aperrang, kaulâ ta' bahasa. Haji, kaulâ ta' bahasa. La bânnè hajiyân mangkèn. Kèng sampèyan mon terro andi' ghânjhârânna hajji, kèng ta' andi' pèssè ghâmpang carana. Lagghu' asholat berjamaah sobbhu, jhâ' toron sampèyan, pas sampè' dhâggi' matahari tèngghi satompek, pas asholat sunat isyraq dua rakaat, nèka ollè ghânjhârân hajji, umroh, samporna, samporna, samporna. Ètarèma, ètarèma, ètarèma. Sip. Kèng malarat. Sampèyan ta' ngoca'. Ghulâ ngoddhiyaghi Kè Musleh. Dâlâ ta' nemmo sè èbâca'a. Ma' dâlâ ta' nemmo sè èbâca'a. Dhu jhâ' Qur'an wa' bâdâ 30 juz. Kor la kenceng, ta' kèra ngabi' du juz kan jâ. Mon pas macana hap-ghellâbân rowa. Wan nasihi lil muslimin. Orang yang memberi nasihat kepada orang Islam. Ghulâ bân sampèyan ini sering saling berwasiat, betul? Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Kèngèng, ka'dinto ngangghuy musyarakah, saling berwasiat, saling menasihati. Karena orèng nèka tidak bisa samporna malolo memberikan nasihat. Suatu saat harus dinasihati. Musleh nè mangkèn memberi nasihat, suatu saat harus dinasihati. Ghulâ segghut dinasihati bân ca-kanca. Cè' pon soro pasabbhâr, Kè. Ma' sampèyan ma' ta' sabbhâr mangkèn. Padâ bânnè tempor kèla ghulâ. Ghulâ parappa'na andi' masalah ompama. Nganèka, pas ghulâ mator. Ghulâ andi' mangkèn andi' masalah, anu andi' masalah. Cè' pon kodhu sabbhâr, Kè. Tapè sampèyan ta' sabbhâr, sanèka. Jelas, ghi? Nah, memberikan nasihat kepada Islam. Pon. Kol bârâmpa la? Ollè bârâmpa mennit? Ollè bârâmpa mennit? Hah? 45? 45, 15 mennit aghi'. Mayu toron, Mbah, molè. Nèser ka seppo-seppo rèya, arè lesso rèya. Lesso. Enjâ'. Apidato dhibi'. Enjâ', iyâ, lagghu napa lagghu? Lagghu sama lepas sampai lagghu kowe apa pidato, ah. Kira kan dagang ring-guring apa kok? Wal waladul muti'u li abawaihi. Na'-kana' sè ta'at dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, duwâ'ân mustajab. Pas lagi. Empèyan mon nyarè orèng sè terro, sè nèka. Ko' terro mangghi'na kèyaè sè du'ana mustajab. Ta' osa ka kèyaè. Bâdâ na'-kana', cè' aladhinna ka pan kebbhun mènta du'a empèyan. Mustajab kan, kan? Cengngeng. Mangkana rata-rata orèng sè ngabdi ka eppa' ka embu' nèka rata-rata, rata langkong, rata-rata sukses, jhâ' du'ana mustajab. Kèng berrâ' nèng apa polè pajhât la rèng seppona panèka ghellânon, jân seppo nèka bânnè jân di-pendiam, jân sèkodhu kah. Jhâ' sakejjhâ' la ghighir polè. Jhâ' langkong, Nyè. Saporana, Nyè, saporana. Kèng jhâ' ngoca'è malolo, empèyan towa kèya ghu'-lagghu' mala pola empèyan. Èdingngaghi. Empèyan mon ghi' bâdâ embu' dhâng-kadhâng pangoca', "Wa', la ghighir polè. Wa', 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 la." Èdingngaghi. Kaulâ lambâ' ghi' embu' ghi' bâdâ. Kaulâ mon andi' masalah nèko karè mator sanèka ka embu', "Bu', abdhina andi' masalah." "Iyâ, Na'." "Bu', abdhina andi' masalah, abdhina èkamoso bân anu, anu, anu. Pas abdhina ka'dinto ta' aman samangkèn." Embu' kaulâ ghun sanèka, "Enjâ', ta' kèra bâdâ apa. Enjâ' salamet." Ghun ngaè nèka, salamet adâ' napa. Ta' osa, Pak. Ila hadratin Nabi. Adâ'. Adâ', embu'. Buni pas, "Allahumma ya Allah." Adâ'. Ghun sanèka, "Enjâ', Cong, ta' kèra bâdâ apa, Cong. Salamet." Salamet. Dhu, mangkèn nèng embu' kaulâ la tadâ'. La karè astana, eppa' kaulâ la tadâ'. Ya Allah, kaulâ makè ngapa, Bu, kaulâ andi' masalah mangkèn ta' ajâwâb saka. Tang kaulâ ma' ta' ajâwâb, Bu. Anapa ma' ta' ajâwâb? Kaulâ tako' alonca'. Enjâ', Cong. Apa, Bu? Enten. Kompong embu'en ghi' bâdâ, ayo. Ladhinin pèntaè du'a. Du'ana Habib sè di-mandi, du'ana kèyaè sè di-mandi, du'ana rèng wali sè di-mandi, ta' nyapo' ka du'ana embu'en, ghuru. Jhâu. Jhâu. Parèngaghi. Pawali'èpon, pakutubinpon, wali kutub, katowana rèng wali ampon. Tapè ternyata nèka bânnè pan dhibi', bânnè embu'en dhibi'. Ta' anu, bhunten. Ta' nyocok, bhunten. Ta' nyapo' ka embu'en dhibi' sè adu'a, ghuru. Pangoca', embu' kaulâ Kè Musleh nèka buta huruf. Allah ta' mèkkèr buta huruf, ta' buta huruf. Ghânèka ibu'en. Anapa? Karna embu'en ghânèka bânnè ghun pèssè malolo sè èbâghi. Nyabâna èbâghi ka na' poto. Kabbhiyaghi pèssèna empèyan. Empèyan mangkèn andi' dhunnya 3 milyar, 4 milyar, 6 milyar, bâghi kabbhi ka embu'en. Ta' cocok. Ma' pas bisa ta' cocok, Kè Musleh? Wah, parappa'na lahèr. Èkapatèya, ghuru mon ètorot, matè ongghuwân. Demi sèra? Demi kaulâ bân sampèyan. Mon pilek kadhâng, masya Allah, ta' tao ka bâji', èseddhot. Mon embu' bhender, èseddhot. Mata pas birkes. Èjhilat. Caneppan. Huh. Eppa'an. Huh. Iku, ah. Ghun tao aghâbây. Ko' ta' ngoca'na, apa iyâ mayu ko' kopa'è? Jhâ' engko' eppa' kèya. Berarti kaulâ ngoca' nga' nèka, kaulâ ngoca'è kaulâ. Kaulâ ta' bânta rèng laèn. Musleh. Dhâddhi bhender, jhâ'. Jhâ' padâ bân Absa pon aghâbây. Tapè dhâng-kadhâng para rabu mon embu', ya Allah, èjhilat. Sampè' lemma-lemma ding, ding, ding. Nyoro dinna', na. Eppa'en Musleh, ra. Iyâ, ko' ma' ngoca' sampèyan, bâjâ Musleh. Musleh, ngèdhâ. Binèna, ding, ding, ding. Ah, merrè polè. Èpangandung polè. Allahu Akbar. Mangkana nè'-binè' nèka kor ghi' cekka' imanna, yo. Èdingngaghi, yo. Kor ghi' cekka' imanna empèyan, ghi? Empèyan kor ghi' cekka' imanna, empèyan ta' syirik. Nèka empèyan, insyaallah, ghi' bânnya' arepan maso' sowarghâ sampèyan. Berrâ' empèyan, yo, berrâ'. Masa nèka, torè. Torè, palèng èkatodhusi bân rèng binè' panèka dâlâ èpèt-rampèt kalambhina. Arowa sè duwâ'. Dâri todhu sè dâlâ èrampètèn. Èbâddhâi nèka. Pas terros ghi' èkaosèn, pas ghi' èkalambhi'in, pas ghi' èkodhungin. Dâri todhu sè bhender. Demi ana', makè nya' orèng. Iyâ kan? Ana' nyosowa kan makè bânnya' orèng, la ta' mèkkèr apa, brrr. La makè neng yebbis la bâdâ tolèsan dilarang mengeluarkan anggota tubuh. Kalowar. Demi sèra? Coba. Mon eppa' palèng èkatodhusi kan rowa, tapè adâ' demi ana' bâ rowa kalowar. Mangkana embu' nè luar biasa, Bu. Mangkana lambâ' bâdâ sè mator, para sahabat, sahabat mator, "Siapa yang harus kami layani terlebih dahulu, Rasulullah, di antara kedua orang tua kami?" "Ibumu." "Siapa lagi?" "Ibumu." "Siapa lagi?" "Ibumu." "Siapa lagi?" "Ayahmu." San marè tello', bâ ayahmu. Ya. Sè ta' patè ghenna rè. Mudi, mudi. Wah, Anis. Jhâ' mon bâ'na coma ghi' leno manu, ambu, Cong. Torè ghulâ bân sampèyan sè hadir. Hi? Mon terro dhâddhiyâ manossa sè hebat, pataat dâ' ka rèng seppona, malè mustajab du'ana. Wal mar'atul muti'ah li zaujiha, terakhir, rèng binè' sè taat ka lakèna. Duh, arè berrâ', arè. Berrâ', berrâ'. Berrâ', berrâ'. Arapa ma' berrâ'? Jhâ' rèng dhâng-kadhâng mon ro-sororong, nanya. Ya, Lè', ko' mellèyaghi roko'. Ah, roko' polè. Toju' padâ bân tomang. Mon ajhâlân padâ bân sebbhur, la, roko' polè. Enjâ'ân mon sè bhâghus nèka can-ca'an, nah, ko' jhâ' ghun ngèdhing, ko'. Mon èparènta mangkat, mon tapangghi, mon èabâs soro mèsem, jân. Malarat ra, sè mèsem. Sè mèsem, sè pangoca' èngghi malarat. Yâ, dinah, sè pentèng ko' la parèng abâlâ. Can mon sè lakè' tadâ', èkowa, ajâgâ ka artana sè lakè', ajâgâ ka bhâdhânna. Ajâgâ ka bhâdhânna artèna jhâ' mamaso'an rèng lakè' dâri budi. Èkancèng labâng budina, alhamdulillah, èkancèng maso' dâri candhilana. Ta' langkong. Èdingngaghi. Jhâ' bur-lebur abhândhingngaghi lakèna orèng bân lakèna dhibi'. Dâ' marèna. Bhender? Dhigghâl pon lalakèna dingngaghi nèka dhu bâdâ remma. Lakè ghulâ ta' alako, iyâ satèya. Kan bilân padâ alako kèya. Lakè ghulâ ma' ta' enga' kassa, ma' ta' sukses. Iyâ ma' ta' lalakè rowa. Mon jhâ' lalakèna ghânèka bâdâ remma. Bhender, ngghi? Ibarat sanèka kèya rèng lakè', jhâ' rèng la ghânèka binèna, dhu ma' ghi' lalèrè ka binèna orèng. La ghânèka binèna, iyâ la mayu la jârèya bhâi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' rèng sè èkaandi' rowa padâ rèya padâ andi'. Jhâ' produkka padâ, made in-na padâ. Ta' mon sepeda motor, bâdâ Jepang, bâdâ Cèna. Mon jârèya dâ' Jepang, dâ' Cèna. Pabrik sèttong. Ngartè? Iyâ mon kèng jhâ' empèyan nambâna jhâ' rok-ngèrok ka binèna orèng. Mon abinè molè èyatorè kor dâ' sè andi'. Can Kè Sattar, ro. Ngèdingngaghi, Tè, kan nèko, can Kè Sattar. Mon lakèna orèng jhâ' pon-telpon, Tè, kan nèko. Ngèdingngaghi, To, kan nèko. Kè Sattar lambâ' enga' sampèyan. Ngèdingngaghi, To, kan nèko. Arowa binèna orèng, kan nèko. Adhu, jhâ' rèng dhâng-kadhâng. HP-na pagettar. Drrrt. Drrrt. Ngalajât. Apa mon pa HP dâlâ mangalajât? HP kadhâ' apa, jân? Drrrt. Ya, hati-hati ya, hati-hati. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sajhâm la sajhâm, enjâ', enjâ'. Mandhâr moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah. Saporana nèka, èdingngaghi. Kaulâ lagghu' kol 9 andi' pangajiân neng Pamekasan pagi. Ngènep apana orèng sè onjhâng? Ngènep apana orèng andi' onjhângan kol 9 kaulâ lagghu' soro ngènep. Èpatellor è dinna' ko'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, demikian yang bisa saya sampaikan. Nyo'on sapora dâ' ka kiyaè tidak bisa ikut ramah tamah karena ladhâ pinda ladhâ ètemmo ramah tamana. Èngghi ramana la èlang, tamana la èlang, la kennyang ghâllu. Tako' padâ tèdhâ'âr, sè penting berkat berri'. Kandhâ iyâ, kan? Ya, bâdâ bâng ta' ngoca', yo. Gitu, rè duwâ, dah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.